Kanchanpur bwkhasteni NH 44 a lahar kotorno teibo kotor khlai swnamnani samung choli tongo. A laharno kotor khlai swnam thanibo kwbangma thaini kahai kheno Robindra Nagar amchaio nwngjaknai twini pipe rajagwi thangkha. Aboni yagulo lahar swnamnai organization, naimwthang bodol tei amchaini lukurok koklam panda khlai yapri naharkha je, jeswk sal jora lama swnamwi paiyasak aswk jorano amchaini lukurokno malkhung bai nwngjaknai twini sep sep rwnani bagwi yapri naharkha. Phiyaba kok silchamung kasakya je, thanai taltham jorani saibo kwbang jora laimani yagulobo lahar swnamnai organization rok Kanchanpurni Robindra Nagar amchaio kaham khlai nwngjaknai twi rok riya hwnwi kok silchamung kasakha. Sak baithangni muchungtwi khe se rwui tongkha borok. Salsa twi rwphai khe saltham riya hwnwi. Abo hai kheno patimungo twi amchaini lukurok NH 44 a lahar swnamnai organization rokni officers rokno koimung khlaimani yagulobo mungsa samung wngya. Abo hai jorao tangsalo thansa wngwi amchaini lukurok lahar kasulaikha. A salo lahar kasunai bwrwirok sakha, twini sep sap sanna thangkhe a organization ni officers rok borok bai misbehave khlaio hwnwi. সময় জল পাঠায়, পাঠাইলে পরে মানে ড্রাইভারে সময় দেয় না। এক কলসি আমরা ধরেন না এখান থেকে আধা কিলোমিটার কোনো মহিলা জল লইয়া যাইতে লাগে, কলসিটা রাখিয়া আবার আইতো, হ্যাঁ, কিন্তু অত সময়ে মানে ওই তো চার থেকে পাঁচ কলসি শেষ, যাও তোমরা। এরকম মানে আমরারে অত্যাচার করে, মানে আমরা যেন মানুষ নে না, আমরারে কি জিনিস যে তারা আমরারে এরকম ব্যবহার করে। আজকে যেন আইছে, আজকেও তারার বড় একজন অফিসার তাইনে আমরারে কয় পাবলিকরে জল দিতে না, পাইপ টানিয়া নিছে। তে আজকে আমরা পাবলিক চিনা না বলে তারা পাবলিক চিনা। তে আজকে আমরা কইছি আমরা জলের পাইপ দিয়া লাগাইয়া দিয়ার পরে তারা গাড়ি যাইতে, নাইলে আমরা মেয়ে লোক যা আছি গাড়ির তারা আমরা গাড়ি দিয়ে মারিয়া আমরা রক্তর উপরে তারা গাড়ি লইয়া যাইতে, নাইলে জল দিয়ে যাইতে। এটাই আমরা Lahar kasumani koktwma manwi lama swnamnai organization ni officers rok Robindra Nagar amchaio thangkha, aro thangwi amchaini lukurok bai kok salai sawi mankha, amchaini lukurokno kaham khe twi rwjakya. Phiyaba aboni yagulo amchaini lukurokno kok rwkha organization ni officers rok, tabukni simi regular no malkhung bai nwngjaknai twi rwjaknai. Lahar swnamnai organization ni officers rok kok rwmani yagulo lahar kasumungni rohsai naharkha amchaini lukurok. Bureau Report, Kok Khorang.